komið fram fjölmargar misburðugar hljómsveitir. Ein þeirra var Q4U sem starfaði í 3 ár og lagði svo upp laupana. En pönkið virðist lífseigt og Gunnþór, bassaleikari, velkominn þar. Þið eru komin að fullt aftur. Já, aldrei svo vant. Það var svona lifnuðu við. Og hvað var til þess? Já, þetta byrjaði þannig við vorum beðin að spila á stýrta tónleika fyrir svona unglinga athvarf. Og svo vorum beðin að spila aftur og svo aftur og aftur og aftur og aftur. Voruð þið svona góð? Já, já. Það minnir ekki nefnilega. Jú, já, við vorum frábær. Já. Já. Á okkar hátt, sko. Já. En nú reyndar fengum margar af þessum hljómsveitum var það ekki gagnrýni mitt fyrir það að vera ekkert svona sérstaklega góðar að spila. Þetta var ekki spurning hvað þú gast heldur hvað þú gerir, sko. Já. Mm. Mm-hmm. En ekki skrítið að vera að spila þessi lög aftur núna? Já, þegar það fara nú í svona gegnum svona hreinsun, hann maður að segja. Já, ég hafa aðeins slípaði til. Já, já. Þannig að sjáum við mitt, þetta var tekið á Melaróki, held ég. Og það var hérna, það var ógleymanlegir tónleikar þeim sem þar voru. Jú, já. Og hvað þið ætlið það að gefa þetta út á geislaplötu, þetta efni sem að þið voru það? Þetta komið út á geislaplötu. Og það 34 lög sem er svona svolítið mikið en samt bara brotta í besta. Já. Og svo erum við útgáfutónleika núna á föstudaginn í Rósabergkjallarum. Svona rétt í lokin, hvað heldur þið lifið lengi núna? Þið lifið 3 ár sko fyrst? Já sko, þessi plata núna heitir Q2 og við ætlum enda í Q10 sem er yngengjörn. Þannig að punki lifir góðu lífi. En. Það lifir góðu lífi. En þið ætlið að spila hans fyrir okkur? Við ætlum að taka böring. Klassíska. Gerið þess vel. En dagsljós er að ljúka í kvöld. Við sjáumst aftur annað kvöld. Og